Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, ket parentigem tindalan na. My faithful Father, enduring friend, your tender mercies like a river with no end, it overwhelms me, covers my sin. Each time I come into your presence, I stand in wonder once again. Your grace still amazes me. Your love is still a mystery. Each day I fall on my knees, 'cause your grace still amazes me. Your grace still amazes me.
Manipod ito'y Los Angeles, California, USA. Kaya't kung nga kablawan namin nagiti gagayem, nagdengdengeg ti programa Timek Tinamnama. Ti programa Timek Tinamnama isagsagot kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Kaya't kung ibaga kada kayong ni Apo Dios bendisyonan na dahito nga programa. Taadda itan ti inlemapulok itinem nga pagpagilyan nga dumdumgeg dahito nga programa, agraman dahito istasyon ti radio nga pagdengdenggan nyo. Makita da kami met iti Facebook live streaming, kastamet iti YouTube, kaya dadu pa pa'y nga media outlets nga pakabuyaan nyo, ano pakangagan nyo dahito programa Timek Tinamnama. Agyaman kami tada kay palaita ket sapay kuma. Ti pamindisyon ni Apo Dios. Ken ti salunat nga ited na ti tunggal maysa. Marik natay kadi ket adda kuma dayta nga rik na ti tunggal maysa itinaldawaldaw. Agyaman kami ta ni Apo Dios ti maket adda kada kayo gagayem. Kahit kung ipakamong ti Timek Tinamnama manggigan ti tunggal Domingo, ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Maysa nga panagministro ti Seventh-day Adventist Church ti talugaryo. Katita, agkararag tayo. Diyos mi ang managayat unay, itan taadalin mi dagiti kakapatay sasaom. Tulungan na kami Apo. Ngagbiag, ang managtulnog, yang kastamet, tinadeket nga panakipagpagnami, ken ka aman nubot mi. Sikat imang sagid dagiti masaksakit. Agasam ida. Kastamet dagiti awanan, ipaay mo ida po adda dagiti tattao. Nga agkurang dagiti pagbiagda, ken dagiti kasapulan na ti panagbiag, amok na ti pamindisyon ti langit, agubunto kadagitoy, nga gagayem ken kakapsat. Idisnam ti tunggal familia, dagiti anak, ken kastamet, dagiti karkaruba, ada kati titunos, kada kami amin nga agin nayat, agpipinate, agsisinakit, na mangibaklay, iti sangsang kamay sa komunidad kang ronana kadagitoy a panawen ti pandemya. Wapo gyaman kami, ti karim, nagasan na kami ito, katagtalek kami, amok nga ipay mo ti panakaagas, ti na pisikalan ken na espirituan, dumteng ka din kadagiti puspuso mi ken panagbiag mi, ken kadagiti kamaan mi, iti da ito yung aldag sipud ta dinawat mi ida. Tinapate ganagan na po may Jesus. Amen. Adalan tayo ti da ito yung aldaw ni Apo Jesus nga isu ti nangted ti pagwadan ti biag ama nagtulnog. Amoyo gagayem ni Jesus ti mangisalakan kada tayo. Saan lang nga panakaisalakan manipud ti dusa ti basol, nga manipud pa ti panakabalin ti basol. Isalakan na tayo ni Apo Dios. Amuyo iniadda ni Apo Jesus. Ito'y rabaw ti daga. Nagbiag nga situtulnog. Gapo iti nadeket nga panakikadkadwana ken relasyon na iti ama na. Nagtalek iti Dios, insuko na iti biag na, katamuyo kang kanayon nga nagbalegi, kada iti may nga sulisog, kenkwana. Kahit kumet, ibagat ito ay kada iti amin nga dumdumngeg, nga mabalintay met ti agbiag nga situtulnog, kada iti bilbilin ti Dios, gaputa da ito'y ti regta ti bunga, ti ayat tayo kenkwana. Naglawag mo nga kung natin saan po nga surot kaya kabsa. No'y ayatenda kanya te kunana. Tungpalan nyo di kiti bilbilin ko.
mismo nga ni Apo tayo nga Isus, tinangibaga dayta. Ala, umay ti saludsod dagiti kaaduan. Kunada kasano Pastor Ariola ti kinananay ti panakikadkaduan ni Kristo iti amana. No basahin tayo di Juan 10:30 kunana siyak ken ti ama anya ti kuna agmaymaysa kami. Wen aunen daytan nga banag kadagiti nasantuan nga surat nga ti ama ken ti anak agmaymaysada. Awan gagayem. Ti inaramid ti anak ti bukbukod na. Talawag nga ibagana dayta di Juan 5:19 ken 30. Iyuman na ken makisasaw ni Apo Jesus iti amana. Kasano dayta nga relasyon? Kasano ti panagtaginayon ni Kristo iti panakikadkaduan na kinamana? No basahin tayo di Lucas 22:39. Agenggana ti 46 ibagana ditoy nga babaen ti panagkarkararag tapno madaan iti pigsa. No mapantayo tatta nga basahin ti libro ti Lucas tapno maamuan tayo ti relasyon ni Apo tayo nga Jesus ken ti ama na. Nga Isu nga dadayjay nataginayon nga panakikadkaduan na iti ama na. No buksilan tayo digiti nasantuan nga surat. Kunayan na di Kapitulo 22, iti Lucas, versikulo 39, agenggana iti 46, kastoy man ti bagana iti nasantuan nga surat, basaik kada kayo gagayem. Ket imaway, ket napan kas kadawyan na iti bantay digiti ulibo. Ket digiti adalan na simurot damet kenkwana. Ket ididimtengdan ijay diso, kinunana kadakwada, agkararag kayo tapno di kay masulisog. Ket iso immadayo kadakwada, itikas la magawat abatuen, ket nagparintumang ni Apo Jesus, ket nagkararag. A kinunana ama, no pagayatam, iyadayom kadi, daytoy ako pa kanyak. No pa'y kasta saan ko maaramid. Ti pagayatak no di ket ti pagayatam o ama. Ket nagparang ti maysa nga anghel ti langit. Anang pabilag ken kuana, ket idi ngagtutuok unay, nagkararag iti nasged. Ket naglinget akas kadagiti ted ti dara nga nagtinag iti daga. Mapantayo di versikulo 45. Kaya napindas ti panangibagan at ito'y gagayem. Ituloy ko kunana. Ket idi timakder iti panagkararag na napan kadagiti adalan na ket nasarakan na ida nga matmaturog gapu iti sennaay. Maudi nga teksto, versikulo kunana, versikulo 46, dinggan nyo dahito. Ket kinunana kadakwada, apay-apay, maturog kayo. Bumangon kayo, ket agkararag kayo, tapno di kay masulisog. Gagayem ken kakabsat, kasta ti relasyon ni Apo Jesus ken ti amana. Nataginayon, tapno madaan iti pigsa masapol na. Ti panagkararag, kitang Diyos pa yan ni Apo Jesus. Kitang kararag pa'y. Adda dadya pa nakiuman na ti ayaten ng Ama. Ti Diyos Ama. Anya ti nabalinan ni Kristo gapu iti dayjay panagtalened na iti ayat ti Ama na. Ti panagtalened na kaskunaen iti Juan 15 versikulo 9. Iso dayjay panangtungpal na dagiti bilbilin ti amana. Ni, uray pa ni Apo Jesus nagtulnog gayam kadagiti bilbilin gented ti amana. Bueno gagayem, anya ti buangayan ti kinamanagtulnog ni Kristo iti mamati. When
Ti kinamanagtulnog ni Kristo, agbalin da ito igagayem, na kinamanagtulnog ken kanyak, nga sumursurot ken ni Apo Isus. No basahin tayo nga nalaing da ito nga paset ti binatog tinasatuan nga surat. Ti Roma, Kapitulo 5, 19, kastamet di 8, 3, ken 4. At dadayjay natulnog akasasaad ken kababalin ken ni Apo Isus. Ket kastamet magbalin tayo akas ken ni Apo Isus ken adda kada tayong dayta nga kinamanagtulnog a mamati agtalinaed tayo met. Iti makonkona iti natibker nga panakipagpagna tayo ken kuana. Anya pa iti buangayen ti kinamanagtulnog ni Kristo ti mamati. Ti may kadwa isu daytoy. Isu dayjay ayat ni Kristo. Awisen na ti mamati nga agayat ken kuana. May kadwa Korinto 5 versikulo 14. Alagagayem no ayaten tayo metla ni Apo Isus. Ket isu ket agtultulnog ti bilin akas kunaen tinasantuan nga surat. Ket kunamot ti daduma nga awanen ti bilin. Alaket isumot ti nangibaga. No ayaten dak agtulnog kayo kadagiti bilbilin ko. Tamuyo gamin gagayem tayat ni Kristo awisen na ti mamati nga agayat ken kuana. Ulitek manen gagayem. Haan na ka nga may salakan ti sangapulong nga bilin. Talawag, sabay ko mga nalawag. Ni Apo Isus ti mangisalakan ken ka, ken ti parabor na. Ngem na ikat ka din ti sangapulong nga bilin, ni kaanuman kunana iti libro ti Mateo. At isa nga pulong nga bilin, iturong na ka kani Apo Isus. Dayta kakabsat, iti adda nga job description kuma, ti isa nga pulong nga bilin. Isu paset ti panangisalakat mo. At isa nga pulong nga biling, iturong na ka kani Apo Isus. Tadayjay kababalin ni Apo Isus. The transcript of God's character. At dadi di sa nga pulong nga bilin. Isumati ayat ni Kristo gagayem. Awisen na ti mamati nga agayat ken kuana. Ket may sa dayta nga padas nga masapol nga mapadasan tayo. Agtulnog tayo. Kasanulanganen nga sumurot tayo ken Apo Isus no santay nga agtulnog. Kasanulanganen nga agserserbite ken kuana no hantay nga agtulnog. Kasanulangan nga ikas kasabatay tinasanton nga surat kadagiti sabsabali no santay mo't nga agtulnog kadagiti bilbilin ni Apo Dios. Naibatay ti ayat. Isa nga pulo nga bilin ayat iti Dios. Ayat met kadagiti karubam kan sabali nga tattao. Anya kadi dagiti pagalagadan ti pagayatan ti Dios kada tayo. Kas kinunakon gagayem, nay saad da amin, napabilag da amin, kadagiti sa nga pulo abilin ni Apo Diyos. Dadyaw mo na nga paset, isa dayjay, ayat mo kani Apo Diyos. Dadyaw may kadwa nga paset, isa dayjay makunkuna nga ayat mo kadagiti padam nga tattao. Wen dagiti bilbilin ni Apo Diyos, saan da nga makapadagset? Ket daytoy gagayem kunana iti nasantuan nga surat adda ngagtulnog tayo ken Apo Dios enggana nga makita tayo manen. Adda ditoy iti tallo nga panagtalinaed dayta nga ayat ni Apo Dios. Kadagiti kapadasan tayo a panagpamati iti naldawaldaw. Anya ti umuna kasano ti panagtalinaed ti ayat ti Dios. O muna, babaen ti inaldaw nga panagbiag ti ayat iti Dios. O muna nga Korinto 3, versikulo 18. Nagimbag launay kakabsat. Ti may kadua no kasano nga agtalinaed dayta nga ayat ni Apo Dios kada tayo. Isu babaen ti panangipasdek ti espiritu iti ayat
ti Dios iti puso. No marek na tayo nga agbasbasol tayo, marek na tayo magkat. Ti panakisasaw ti Espiritu Santo kadagiti puspuso tayo. Ket malagip tayo. Si adda nga panagpuyat ken di panagrigat ni Apo Isus nga panakisasao iti amana. Iti hardin ti Getsemane kunana aw Apo daytoy nga kupa. Wen babayan ti panakipasdak ti Espiritu ti ayat. Oray pa iti panakipagayam tayo. Kadagiti karkarubo tayo ken paset ti pamilya tayo. Umayan dayjay nan anay na panakipagkaykaysa. Adu ti tattao nga handa nga makaturturog. Gaputa pampanunutin da dagiti basbasol da nga naramid da kadagiti sabsabali. Adu met dagiti tattao nga makaturog agsipud tawan da dirikna da nga mamakawan kadagiti sabsabali. Adu dagiti tattao nga makaturturog agsipud kadagiti basbasol nga inararamid da ket saan da pay nga impudno dayta nga basol ken ni Apo Dios. Inton mariribok tayo ket may palagip kada tayo nga mapantay ken ni Apo Hesus. Ti Espiritu ti ayat adda nga agtuktuk-tuk kadagiti puso tayo. Pakayat ni Apo Dios nga may tunos tayo ken kuana. Iti libro ti Isaiah 52 versikulo 2 kunana naisina tayo adda padir nga na magsina kada tayo ken ni Apo Hesus. Gapu gamintag tultuloy dayta nga panagsalungasing tayo ken panagaramid kadagiti makarimon dagiti banag nga makaykaayo ken ni Apo Hesus. Ket nalawag ako na di libro ti Proverbio 28:14 nga santo agbalegi. Santo agbalegi ti maysa nga tawo nga agararamid iti dakes. Ore kang kanayon tayo mapanji kapilya o nagbasbas ti bibliotek hantay mo't may batan dagiti salsalungasing ken dagiti igaggagara nga basol. Narigat nga pakawanan ni Apo Dios dayta. Amuyo kakabsat. Mapakawan ni Apo Hesus ti amin nga basol ken salungasing. Ngem ti basol nga saan nga mapakawan ni Apo Hesus isu dayjay igaggagara a panagbasol. Kagayan. Babaen ti panakaypasdek ti Espiritu ti ayat ti Diyos ti puso. Akas ko na ti Roma 5 versikulo 5. Tilang aramiden tayo luktan tayo dagiti puspuso tayo. Ket palubusan tayo ni Apo Hesus nga isundag talinaed kagayan. Ket mapantay ti may katlo no kasano nga panagtalinaed tayat ni Apo Dios isu dayjay babaen tinaayat nga panagtungpal kadagiti bilbilin ni Apo Dios. Juan 15 versikulo 10 kunana no ay ayatendak tungpalin yu dagiti anya. Bilbilin ko. Gagayem ken kakabsat. Adda ti nagdumaan ti maysa nga lugar nga awan ti linteg ken ti maysa lugar nga adda nga masalsalimetmetan iti linteg ni Apo Dios. Iti lugar nga awan ti linteg kayat yu gari nga takawen da di motorsiklo yu wenno di karroyo wenno umay da itaray ni baketyo wenno umay dagiti saan nga naimbaga kapadasan nagsipud awan metten ti mangiparit aw metten ti linteg oray pati pagilyan ka adda ti nainget nga linteg nga masurot. Ngem napapantayo agyan iti maysa nga lugar nga adda ti linteg. Adda ti talna. Agsipud ta ni Apo Hesus imbaga na agdaya ko ti Dios mo. Hangkang agtakaw. Hamo nga alaen ti hamo nga asawa. Anya pay. Kenda dumapay abanag ibagat ti may kadua paset ti sangapulo bilin ti ayat mo ti padang matao. Gagayem noy ayaten tayo matlaeng ni Apo Dios. Pilyem kadi ti agtulnog ken kuana. Adaken ka. Adaken ka dayta nga desisyon. Ngem nasaludsudom kanya gayem. Kas kunaen iti Juan 15 versikulo 10 no ayaten dak tungpalan yu dagiti bilbilin ko agtulnog ken kuana. Tad-adu dagiti saan nga malao na bendisyon. Nga may paay ka dagiti tattao nga agtulnog. Ket adumot dagiti rigrigat
adu dagiti bambanag nga ibaklay iti tattao. Ket uray pa iti patay o may kadakwada. Kaputisan da nga pa nagtulnog. Babayan ti pa nagsukir da kini Apo Isus. Adu ti lakamen da gagayem. Alunod ken kastamet kadagiti saan nga naimbaga kapadasan iti biag. So babaen tinayat nga panagtungpal kani Apo Dios. Agtalanayad dayta nga ayat. Anya kadi dagiti agtalanayad ken kuha na tinaayat nga panagtulnog. Anya tinaramid ni Apo Isus dayta nga panagtalanayad nga mabalintay met nga tuladen kakabsat. Yung mo nga Korinto 1:30 kunan toy isu ti kinalinteg na. Ti kinalinteg ni Apo Isus. Isu nga nasuludsod ang kanyak tataan niya ni Kristo kadagiti agtalined ken kuana tinayat nga panagtulnog. Isu da kinalinteg. Da kinalinteg ni Apo isu mutten iti may kawes kada tayo. Isu kagayem ti nakinaramid ti agnanayon nga panakaisalakan. Nagtalinayad dayta na ayat nga panagtulnog ken Apo Isus. Kastoy man ti kunan di libro ti Hebreo. Basa kada kayo kakabsat. Hebreo 5 versikulo 9. Ket idinto anaramid nga awan pagkurkurangan na nagbalin nga isu tinakinaramid nga agnanayon ti panakaisalakan kadagiti isu amin nagtulnog ken kuana. Dayta naggapu mismo tinasanton nga surat. Isu takin aramid ti agnanayon nga panakaisalakan. Kadagiti tattao kada kayo gagayem da kayo papagayam mi sa dinuman nga lugar nga pag dingdinggan nyo kadagiti innem mapulo ket innem nga pagpagilyan. Di ka lagtulnog ken kuana. Tapno mananam mo dagiti adu nga bendisyon ni Apo Isus. Di ka kadiawaten si ayat ti kinamanagtulnog ni Kristo apagtaudan ti pigsam nga agtulnog ket palubusan mo ti Espiritu ang mangi it-ited tayat ni Apo Diyos ti pusom. Tapno may kan ka ti pigsa amang tungpal dagiti bilbilin na. Mangagam ti batingting. Ibagbagana dayta nga batingting. Itan ti tiyempo nga loktan tayo ti puso tayo. Agtulnog tayon ken ni Apo Isus. Taginayunin tayo dayta nga relasyon tayo ken kuana. Ket isun o Apo. Gagayem ken kakabsat Apo adumdumngeg. Kakabsat ken gagayem adumdumngeg. Palubuson tayo ni Apo Isus. Nga agubo dagiti adu nga bendisyon. Nagsipud ta dadagamin dagiti anak na lalaki ken babae. Ang managtulnog ken kuana. O Diyos mi ang managayat unay nagimbag unay ti adal. Ipalagip na iti awis mo nga no ay ayatenda ka agtulnog kami kadagiti bilbilin mo. Iti naunday nga kapadasan ti biag. Adun dagiti regrigat ken susuot. Makay gapu gamin ti saan nga panagtulnog. Agyaman kami ti prinsipyo nga impaay mo ti panakaisalakan. Nagtulnog kami may salakan kami. Nagbasol kami, mapukaw kami. O Apo, awatin mo daytoy nga puso. No mampay adu dagiti dandana ang naglabasan na nga nagbiag ti panagsalungasing. Ipaay mo ka din Apo ti na Santong Espiritu. Tapno ti daytoy nga aldaw ti panangipudnumi dagiti nagkurangan mi. Pakawanan na kami nga nananay. Ikagaymon ti kinalinteg mo. Kitagbiag ka kami, agbiag kami nga kas nga saan kami ang nagbaso. Sika ka tinapo ti mangawat kada kami ti daytoy nga aldaw. Daytoy ti kirit ken pigsami. Ingkam panakipagpagnaken ka. Aging gana nga makita mi ni Apo Isus nga agsubli. Masarakan kami kuma anagmatalek ken managtulnog. Agsipod ta dinawat mi idadag itoy tinapateg anagan na po may Isus. Amen. Ken amen.
Una jay langit